istraživači. Hajde da otkrijemo ko nas vodi u svet legende, magije i nauke u 11. Evropskoj noći istraživača. Ja, Đurić Branković, srpski despot, drugi sin Vuka Brankovića i Mare, ćerke kneza Lazara. Kao savladar despota Stefana, svog ujaka, upravljao sam Kosovom i Zetom. Duhovno sam privržen pravoslavlju i ukupnoj vizantijskoj tradiciji. Oženjen sam Grkinjom Jerinom iz ugledne porodice Kantakuzina, ćerkom Teodora, gospodara Peloponeza. Ujedinio sam zemlje Brankovića i Lazarevića, koje su bile ugrožene sa više strana. Na ušću jezave u Dunav sazidao sam tvrđavu, koja će svojom monumentalnošću označiti sjaj i propast jedne blistave epohe. Prvo sam sagradio Mali grad. Izgradnja je trajala 2 godine, od 1428. do 1430. Mali grad ima 6 kula i 3 kapije, jednu prema naselju i dve prema Dunavu. Veliki grad je sagrađen 1439. i u velikom gradu su se nalazili vojni logori i živjelo je lokalno stanovništvo. Vladao sam od 1427. do 1456. Zovem se Jerina Branković, rođena Irina Kantakuzin. Bila sam srpska despotica, poreklom Grkinja i druga žena Đurđa Brankovića. Nakon smrti mog muža, vladala sam nešto više od godinu dana, a neke informacije poput godine mog rođenja ostale su neotkrivene, pa se uzima približno 1400. godina. Sa Đurđem sam imala 4 sina i ćerku, Teodora, Grgura, Stefana, Lazara i Katarinu. Ja sam u narodu ostala kao loša uspomena, pa sam i nazvana prokletom Jerinom, najviše zbog izgradnje grada Smedereva, tadašnje srpske prestonice. Prema narodu, moja vladavina je bila surova. Izgradnja grada Smedereva trajala je jako kratko uz ogromne žrtve koje je ponelo stanovništvo despotovine. U legendama se govorilo da sam naređivala trudnicama da prenose kamenje, da nisam hranila stanovništvo tokom izgradnje kako bih tu istu hranu prodavala i kupovala sebi lične stvari i uvek sam interes države stavljala ispred porodice. Kao što postoje priče da sam prokleta, tako postoje priče o mom skrivenom blagu. Zato vam u 11. noći istraživača otvaramo kapije našeg grada i dopuštamo vam da oživite mitove i legende srednjeg veka. Želimo vam mnogo sreće u traženju našeg blaga.